Lainja onsika ole kogosoria timu ya Kisii Stars emyaka eri emekoro amone timu ya Harambee Stars gati y'abanyankongo benkoyo korwa igasorongo rwa Gusii totiga nere tonyare konya ndabone ya mase mwamu no munyakerogo we timu ya Gusii FC kagosoria ya National Super League oyibona bweso kina gosabe kiombe gekora enko imense ya Kenya Gear Football Kenya Federation kwena kibuno ko watera no kuyankororo gati ya serikali no boteneri bwenkoyo amoneke timu au imense ya Kenya na ekienge nchomono kwene kibuna ababwatani gose sponsors benkoyo kunyara bare gweswana ni ne league ne chiligi chienkoyo imense ya Kenya kwene kibuna ngosira bare biyo gwabosio okorengani na emyaka gusama tukama ega ase enkoyo yare goteneru ne kyombekerigia caretaker committee akimate with the right people bali baringa obisirende Monte utali okora makosa nseye oruwe yani makosa iko I'm sure the office arengo ororo chiro okoregasi netekero okorwa onya makosa arengo ororo abakoligerie nchera banyare ko korekebisha warani ligrende ebwate transparency and appeal nene bateme sana koligeri chitimu sponsorship because as long as sponsorship ereinse osetayo quality yo mupiro Kenya it will take kuira chinga kichintambe mono kuikera chinse muna South Africa, Nigeria, Egypt. That is where hapo ndo penye hata sisi tunataka tufike. So that is my humble appeal. So obviously uchikoira no obviously ndo wakoregasi maiga yo mominyoki